Gyda chymaint o sŵn ar-lein, gall fod yn anodd cyfleu eich neges. Dyw postio un neu ddwy neges am eich digwyddiad, neu ofyn i bobl enwi deiseb, ddim yn debygol o fod yn ddigon. Bydd ymgyrch gydgysylltiedig gyda neges gyson ar draws wahanol lwyfanna yn rhoi'r cyfle gorau i ni gyfleu y neges i'r bobl gywir a'i hannog i weithredu. Dyma pam ein bod ni'n cynllunio ymgyrchoedd. Helo, fe enw yw Tania, ac rwy'n rheolwr cynnwys yn Promo Cymru, yr elusen sy'n hyrwyddo newid creadigol trwy les cymdeithasol. Heddiw, da ni am edrych ar ymgyrchoedd digidol. Os da chi eisiau mynd yn syth i'r adnodd, fedrwch chi neidio ymlaen i'r stamp amser gelwir yn templed adnodd. Felly, beth yw ymgyrch? Ymgyrch yw cyfres o gyfathrebiadau a rhyngweithio wedi gynllunio sy'n defnyddio naratif grymus dros gyfnod i gyflwyno canlyniad diffiniedig a mesuriadwy. Gall fod yn anodd cynnal ymgyrch cyfathrebu digidol lwyddiannus. Felly, byddem yn edrych ar fframwaith a rhannu templed gyda chi i'n gallu chi ddefnyddio i'ch helpu gyda'ch cynllunio. Felly, am beth fedrwch chi greu ymgyrch? Wel, unrhyw beth bron iawn. Ella bod gennych chi ddigwyddiad hoffech chi bobl gofrestru ar ei gyfer, neu ella bod chi eisiau hyrwyddo fideo newydd yn adrodd hanes rhywun sydd wedi elwa o'ch gwaith. Mae yna lawer o faterion gallech chi greu ymgyrch o gwmpas, ond yr hyn sy'n gallu bod yn heriol yw sicrhau bod yr ymgyrch yn cyrraedd y targed cywir, yn bodloni'r angen cywir, neu yn aros o fewn y gyllideb hyd yn oed. Os edrychwn ar rhywbeth fel y model OASIS, mewn ychydig o gaman unig, gallech chi weld os yw'ch ymgyrch yn barod i greu argraff neu beidio. Felly, beth yw'r model OASIS? Mae'r model OASIS yn gyfres o gamau all helpu ddod â threfn ac eglurder wrth i chi gynllunio'ch ymgyrch. Y nod yw creu proses cynllunio trylwyr a chyson. Y 5 cam sydd ei angen arnoch i greu ymgyrch gyda'r model OASIS yw amcanion. Ydych chi am gyflawni o'r ymgyrch yma? Dylai hyn fod yn gysylltiedig â nodau eich sefydliad. Ydych chi eisiau mwy o ymwybyddiaeth brand ar gyfer eich sefydliad? Ydych chi eisiau rhannu gwybodaeth newydd neu ella codi arian? Be am gael mwy o bobl i gofrestru am ddigwyddiad neu greu arweinwyr newydd? Meddyliwch, beth mae ymgyrch llwyddiannus yn edrych fel i chi? Cynulleidfa. Pwy yw'ch cynulleidfa darged? Ella defnyddio'r gwasanaeth, partneriaid proffesiynol neu gorff cyllido hyd yn oed? Pa ddemograffeg ydych chi'n ei dargedu? Meddyliwch hefyd am rhyw, lleoliad, ydyn nhw rhiant er enghraifft, beth yw y statws cyflogaeth ac ati? Ydych chi angen newid neu ddylanwadu ar eu hagweddau a'i hymddygiad i helpu chi gyflawni eich amcan? Ac yna, beth yw'r rhwystrau newid gallu eich ymgyrch helpu mynd i'r afael arnynt? Strategaeth. Mae'n bwysig iawn nodi'r dull gweithredu byddech chi'n ei ddefnyddio ar gyfer yr ymgyrch. Felly, beth yw'r brif neges? Sut a ble fyddwch chi'n cyrraedd eich cynulleidfa? Ydych chi'n targedu pobl ar-lein yn unig er enghraifft? A fydd unrhyw gyfathrebiadau corfforol all-lein? Ella darn ar y teledu, hysbysfwrdd, taflenni neu ddigwyddiadau hyd yn oed? Os ydych chi'n ymgyrchu ar-lein, fyddwch chi'n defnyddio llwyfan cyfryngau cymdeithasol? Pa un a pham? Os yw pobl yn dechrau ymateb yn bositif, be ydych chi am iddynt wneud? Beth yw eich galwad i weithredu chi? Ydych chi eisiau rhoddion ganddynt? Arwyddo deiseb, cofrestru amgylch lythyr, neu rannu post hyd yn oed? Gweithredu. Mae'n bwysig iawn i'ch sefydliad datblygu cynllun clir sy'n deranu adnoddau ac yn nodi'r amserlen cyflawni. Beth fydd hyd eich ymgyrch er enghraifft? Beth sydd angen ei wneud? Pwy fydd yn ei wneud? Yna, os gennych chi amserlen cynnwys ar gyfer eich ymgyrch, pryd mae eich cynnwys boed yn vlog, post, graffeg, fideo, datganiad i'r wasg ac ati, pryd mae'n cael ei gyhoeddi. Ac o hynny, sut ydych chi am dracio'r cynnydd? Peidiwch â phoeni, byddwn ni'n atab rhai o'r pethau yma wrth i ni'ch tywys trwy'r templed mewn ychydig. Sgorio. Defnyddiwch y model SMART ar gyfer gosod targedau a seilio llwyddiant ar amcanion eich ymgyrch. Mae'r model SMART yn golygu penodol, beth yn union ydych chi'n gobeithio cyflawni? Ydych chi eisiau cynyddu ymwybyddiaeth brand, annog ymgysylltiad, codi arian neu ddenu tanysgrifwyr newydd i'ch gychlythyr? Mesuradwy. Sut ydych chi am dracio cynnydd? Traffig gwefan, cyfraddau trosi neu ymgysylltiad a chyfryngau cymdeithasol hyd yn oed? Cyrraeddadwy.
Ydy'r nodau yn realistig ac yn gyreddadwy o fewn eich cyllideb a chamserlen? Perthnasol. Ydy eich nodau yn cyd-fynd â'ch strategaeth farchnata gyffredinol? Gyda chyfyngiad amser, gosodwch amserlen ar gyfer cyflawni eich nodau. Ella eich bod chi'n gynolfan gymunedol sydd angen casglu 1,000 o lofnodion ar ddiseb, neu fod angen codi 25,000 o bunnoedd mewn rhoddion, neu gynyddu dilynwyr 500. Sut fyddech chi'n monitro os ydych chi wedi cyrraedd y nodau yma? Dewch i ni edrych ar enghraifft o sut rydym ni wedi defnyddio hwn yn ddiweddar. Mae Promo Cymru yn cynnal prosiect o'r enw The Sprout. Llwyfan blogio, gwybodaeth ac ymgyrchu i bobl ifanc yng Nghymru. Fel rhan o The Sprout, rydym yn cynnal 4 ymgyrch flynyddol i godi ymwybyddiaeth o'r materion sy'n cael effaith ar bobl ifanc. Ychydig flynyddoedd yn ôl, eithon ni Praid Cymru i greu cynnwys ar gyfer ymgyrch codi ymwybyddiaeth. Roedd hyn yn cyd-fynd â lansiad ein sianel TikTok. Dyma ein cynllun ymgyrch yn defnyddio'r model OASIS. Dyma dempled ar gyfer ymgyrch wythnos o hyd, ond mae'n hawdd ychwanegu dyddiau ychwanegol os ydych chi'n bwriadu creu ymgyrch hirach. Ar y tab cyntaf yma, mae yna gyfyrddiadau sut i ddefnyddio'r Phecyn Cymorth. Ar yr ail, mae gennym ni enghraifft o wybodaeth ymgyrch allweddol. Ar y trydydd, mae gennym ni enghraifft o'r cynllun ymgyrch, ac yna, ar y bedwaredd, enghraifft o'r Calendr Cynnwys. Peidiwch â phoeni os ydych chi'n dall unrhyw un o'r colofnau yma. Os ydych chi'n dal eich llgodan dros bob un fel hyn, fe gewch chi nodyn sy'n egluro'n union beth i'w roi yn y golofn honno. Felly, os da ni am glicio ar Calendr Cynnwys, fedrwch chi weld yr holl gynnwys byddwn ni'n cyhoeddi dros gyfnod yr ymgyrch. Ac eto, peidiwch â phoeni os da chi'n deall ystyr unrhyw un o'r colofnau yma. Os da chi'n dal eich llgodan dros y top fel hyn, fedrwch chi weld disgrifiad o'r hyn sydd i fod yn y golofn honno. Felly os na ni sgrolio fel y gwelwch chi, mae yna hyd at 14 diwrnod ar gyfer yr ymgyrch benodol yma. Wan, mae hynny'n golygu bod gennym ni 14 diwrnod i lenwi gyda'r chynnwys. Dwi eisiau di llenwi'r diwrnod cyntaf, felly dewch yn ei lenwi diwrnod 2 efo'n gilydd. Os edrychwn ni ar yr hyn sydd gennym ni hyd yma ar gyfer diwrnod cyntaf ymgyrch, sef yr 8 o Ionawr 2025, gallwch chi weld bod gennym ni 3 post wedi hamserlennu'n barod, 3 chyflwyniad i'r ymgyrch cynhelir. Os da ni'n symud ymhellach, fedrwch chi weld bod gennym ni wahanol fatha o gynnwys ar gyfer pob post. Bydd y post cyntaf yma'n vlog, yr ail post yn rhywbeth fydd yn mynd allan ar ein Cyfryngau Cymdeithasol, a'r trydydd un yn fideo. Os symudwn ymlaen at y llwyfan, gellir gweld bod y post cyntaf y blog yn mynd ar y wefan, yr ail bost ar gyfer Cyfryngau Cymdeithasol yn mynd ar X neu Twitter, a'r trydydd post fideo yn mynd ar Instagram. Gallaf hefyd weld na fi, Tania, sydd i fod i bostio pob un o'r rhain. Ac eto, os daliwn ni fynd, gallu gweld mwy a mwy o wybodaeth. Dwi'n gallu gweld bod y post cyntaf yma ar gyfer y wefan, sef blog ar waith ar hyn o bryd. Dwi'n gweld bod y post ar gyfer X, sef Cyfryngau Cymdeithasol, yn barod i'w bostio, tra bod y fideo ar gyfer Instagram wedi i'w chlwytho'n barod. Yna, gallwch gweld y testyn ar gyfer y darn o gynnwys. Lle gallwch chi ychwanegu'r testyn fydd yn cael ei ddefnyddio. Neu, os di'n ddarn hirach fel blog, fedrwch chi ychwanegu dolen i ddogfen. Yn yr un modd mae'r un peth eto ar gyfer y cynnwys Saesneg fydd yn cael ei bostio. Fe welwch chi fod y cyfeithiad ar gyfer y blog a'r post Cyfryngau X i weld yma'n barod. Yna, fe welwn ni os fydd y cynnwys Cymraeg a Saesneg yn cael ei bostio ar wahân neu ddwyieithog. Yn y golofn yma, gallwch chi roi dolen i'r ddelwedd fydd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer eich cynnwys neu rhywbeth fel dyluniad Canva. Gallwch chi hefyd weld yn y golofn yma bod ni wedi darparu lle i chi roi testyn amgen neu alt text ar gyfer y ddelwedd sydd yn cael ei bostio. Yn anola, mae lle i chi ddeud os yw'r cynnwys wedi cael ei gyhoeddi'n Nghymraeg neu Saesneg, ynghyd â'r dolenni byw neu'r dolenni a gyhoeddir ar gyfer y darn yma o gynnwys a faint o arian sydd wedi cael ei wario ar hysbysebu yn yr achos yma, dim byd. Felly,
Be am ni edrych ar yr ail ddiwrnod efo'n gilydd? Yn yr achos yma, sy'n ei licio ychwanegu un cyflwyniad ola ar gyfer yr ymgyrch. Felly, dwi am alw'r cynnwys yma yn cyflwyniad i'r ymgyrch diwrnod 2. Gret. Dwi am ddewis blog i hwn, felly dwi'n clicio ar y saeth i lawr yma ac yn dewis y math o gynnwys. Dwi am ddewis blog. Ond, os fyddwn ni eisiau cael blog a ella post Cyfryngau Cymdeithasol hefyd, dwi'n gallu clicio yma a bydd y 2 opsiwn yn dangos. Ond wedyn ni gael gwarad ar un, dwi'n just clicio fo eto, a mae'n diflannu. Nesa, sy'n ei licio edrych ar y llwyfan dwi am ddefnyddio. Yn yr achos yma, ar gyfer y blog, hoffwn bostio hwn ar ein gwefan. Felly eto, mae angen clicio ar y saeth i lawr, a yna mae gennych chi opsiynau. Gallwn ni fynd am X, Facebook, Instagram, TikTok, gwefan neu MailChimp. Dwi am ddewis gwefan i hwn. Fi fydd y postio, felly dwi am roi enw fi, Tania, a be di'r statws. Dwi ddim wedi gweithio arno fo eto, mae wedi bod yn ddwrnod prysur iawn, felly dwi'n mynd i ddweud mod i heb gychwyn. Rwan, wrth edrych ar y testyn Saesneg neu'r ddolen dogfen, os yw'n bost byrach, gallech chi ysgrifennu'r copi yn y blwch yma. Enghraifft, fedra i gopio hwn, a wedyn na i bastio fo yma. Ond, gan y bydd hwn yn vlog, fydd yna lot o destyn, felly bydd yn edrych yn llawer taclusach os dwi'n cychwyn y blog mewn dogfen ar wahân. Yna fedra i gopio dolen y ddogfen ar ein syth i mewn yma. Enghraifft, os dwi'n edrych ar Pride Caerdydd mwy na mis, lle fewn i hwnnw, gweithio ar y blog yma, wedyn fedra i glicio rhannu, copio'r ddolen, ac yna rhoi hwn i fewn yn y ddogfen. Gwych! Ac eto, byddwn yn gwneud yr un peth wrth weithio ar cyfeithiad hefyd. Rwan, fe hwn y vlog Cymraeg a Saesneg gyda'i gilydd, neu'n un post yn Gymraeg ac un post yn Saesneg. Ar gyfer yr un yma, dwi am ddewis 2 post ar wahân, felly un yn Saesneg a un yn Gymraeg. Wedyn, os da chi eisiau chwilio delwedd i rhywbeth fel post Instagram, sa'ch chi'n chwilio dolen i rhywbeth fel Canva yn fan hyn. Di Google ddim yn caniatáu chi safio lluniad sydd i mewn osod yn syth i fewn i'r ddogfen, felly mae Canva'n syniad da. So ni atudalen i Canva a fe welwch chi bod yna bost efo yma yn barod i ni rannu. Felly am i'r top a chopio'r ddolen yna a wedyn mynd nôl i'r ymgyrch a'i bastio fo yn fama. Felly fydd yna destun amgen neu alt text ar gyfer y dyluniad yma? Na. Mae testun amgen yn nodwedd hygyrchedd hawdd i ddarllen ar gyfer unrhyw ddelwedd ydych chi'n postio ar-lein. Nesa, gallwn ni weld os yw wedi cyhoeddi ei peidio. Gan nad ydw i wedi cychwyn eto, dwi ddim yn glicio hwn, ond mae'n ffordd hawdd iawn i chi allu monitro beth yn union sydd i'w bostio. Yna, unwaith y bydd y post blog wedi cyhoeddi, yr unig beth sy'n rhaid gwneud yw copio a ffastio'r ddolen i'r blog byw yn yr adran dylenu byw yma. Fel hyn mae posib tracio os yw rhywbeth wedi cael ei gyhoeddi a sut mae'n mynd. Yn yr achos yma, da ni heb wario unrhyw beth ar hysbysebion teledig eto, felly dwi am roi 0 yn fyma. Felly, os mae dim ond un darn penodol o gynnwys bydd yn cael ei bostio, yna dyna ddiwedd ar eich diwrnod chi. Ond, os ydych chi eisiau postio mwy a dydy'r 4 blwch ddim yn ddigon, yna, os ewch chi draw i'r golwm chwith, clicio botwm 10 llygoden chi, ac yna ychwanegu 1 llinell uwchben. Yna, mae gennych chi opsiwn arall i lenwi. A fedrwch chi ailadrodd hyn sawl gwaith yn o faint o gynnwys ydych chi am bostio ar y diwrnod penodol yna. Os dwi wedi ychwanegu gormod o linellau ac eisiau dileu un, yna ewch draw eto i'r chwith, clic ar y llygodan a gewch chi ddewis dileu'r llinell. Dyna chi mae popeth yn ôl i fel yr oedd o cynt. Felly, be os dwi'n newid fy meddwl a ddim eisiau dogfen ac eisiau newid hwn i bost Cyfryngau Cymdeithasol? Rhywbeth ar gyfer Instagram. Os gofiwch chi beth ddangosys i gynt, dwi am dynnu'r tic o'r gwefan ac o'r blog, a rwan mae gennym ni bost Instagram sydd yn mynd allan ar Cyfryngau Cymdeithasol.
Rwan, da ni wedi siarad ychydig am gyllunio'r ymgyrch, ond be am asesu'r llwyddiant? Os awn ni chydig ymhellach ymlaen, fedrwn ni weld canlyniadau'r ymgyrch. Gallwn ni weld pethau fel argraffiadau cyfryngau cymdeithasol, ymgysylltiadau cyfryngau cymdeithasol, faint sydd wedi gwylio'r fideo a faint sydd wedi edrych ar y wefan. Wrth lenwi'r adran yma o'r Calendr Cynnwys, gallwch chi asesu'n gywir pa mor llwyddiannus yma pob diwrnod o'ch ymgyrch wedi bod. Ac yna'r cyfanswm yn y pen draw. Felly, os awn ni nôl at ein templed ymgyrch sydd eisoes wedi lenwi, os dwi'n sgrolio ar hyd yr ochr a gweld o ran argraffiadau cyfryngau cymdeithasol rhag yn y post cyntaf 2029 o ymweliadau ar y wefan. Cafodd yr ail bost 49 o argraffiadau cyfryngau cymdeithasol ar y 7 yr rhain yn ymgysylltiadau. A dwi'n gweld bod y fideo wedi cael ei wylio 5,886 weithiau. Wrth sgrolio lawr, dwi'n gweld bod cyfanswm yr ymgyrch 49 o argraffiadau cyfryngau cymdeithasol, 187,000 o ymgysylltiadau, cyfanswm o 3.7 miliwn wedi gwylio'r fideo, a 1,029 o ymweliadau a Tudalen y gwefan. Mae hyn yn ddefnyddiol iawn wrth asesu, nid yn unig llwyddiannau pob diwrnod unigol, ond llwyddiant yr ymgyrch gyfan dros 14 diwrnod hyd yn oed. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Dwi'n gobeithio bod y tiwtorial yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Swn i'n hoffi roi gwybod i chi hefyd bod yna lawer mwy o adnoddau i'ch helpu chi gynllunio ac adeiladu eich ymgyrch. Diolch i'r Catalyst, mae Promo Cymru falch gyhoeddi dros 200 o erthyglau, canllawiau a Phecynau Cymorth ar newid digidol, gwasanaethau digidol, gweithio'n digidol, ariannu digidol a mwy. Comisiynwyd yr rhain gan Catalyst a'i creu gan ddwsina o gyfranwyr dawnus. Os ydych chi eisiau dod o hyd i'r adnodd cywir ar gyfer eich sefydliad, ewch i promo.cymru/cy/adnoddau. Creuwyd y fideo yma gyda ni yn Promo Cymru a'i gyflwyno i chi drwy'r rhaglen newid. Mae newid yn brosiect a dderperir mewn partneriaeth a CGGC, Cwmpas a Promo Cymru a'i ariannu gan Lywodraeth Cymru. Mae newid yn hyrwyddo arfer digidol da ar draws y trydydd sector yng Nghymru, gan ddarparu hyfforddiant, cymorth a gwybodaeth. Ewch i www.newid.cymru a chofrestru amgylchoedd i gael gwybod y diweddaraf o ran gwybodaeth, hyfforddiant a chymorth.